Quarta semana ne maja menus tukuha to Balung PNT le munisipiu dili kaptura joven nang saun resing hati he kolmera dili. Komunidad di Balung he kolmera informa joven sirne membru PSHT nebe foim fila husi atambua Indonesia ia sabadu semana kotuk li husi dalang ilegal. Sef suku kolmera Armenio alai suda silwa rekunyese joven saun resing hat ne sai husi kolmera ba atambua Indonesia la informa bania nudar autoridad lokal. Mai be tambah sira filaon na husi Indonesia, nia husu ba joven sira atu kopera para lori sira ba kuarentena. Autoridade lokal nemos husu ba guvernu atu reforsa siguransa e linia frontera terestre maritima ho di prevene COVID-19 tama Timor Leste. Hau nu dara autoridade lokal, hau la kualia kona ba atividade individu hau nia joven sira. Ne hau la kualia. Hau la kualia tambah hau le konismento. Siguransa iha. Emergência lá, ó. Mas já houve informação de casa militar 13:30 hoje. Hoje, dia 9. Cata, e tá botando até na clai. Há o hack fora. E tá botando até na. E tá botando na comunidade, jovens e rebalo, cata que tá a sair fronteira. Vamos, e tá botando até na. Mas, e tá botando até na, mas, e a neona. Nara, se já quer, ponto, ponto, de bolo uma. Nara, uma nia. Anto ida ne maka hau dia ba me ekipa be mayu si kaza militar ne na ore se anes ne anto ita ba identifika tok kalaru ka hau lori lori siramai identifika hau ne opes hetandu ne hau ne joven sir ne hetandu ne hau ne joven sir nai san ursi hat si mais atu siraba ne be ne hau late ne sira atu ba halo saida ne hau late ne ao qual é protesto para a União Jovem Sira. Emergência para a reforça e a fronteira. Quando a fronteira fraca, mas aí tem que dar malo. Antes de se fazer lá é competência. Competência é nível alto. A tal reforça segurança e a fronteira. Para a prevenir para a gente cidadão, que está saiba ali o cara, se ele vai a tua saída, vai a tamba saída. Competência, cidadão, competência nível alto. Antes ne ia siguna lorong hitu fulang ne peni telimos kaptura membru PSHT naing nen ia sirne uma baru pite hafoin fila usia tambua ho dihasai sintu ia lorong hat to lorong hitu fulang ne serbisu konjunta UPF no FFD teli kaptura membru PSHT hamutuk tornulu resing hitu ia frontera Napoleon Xavier Titulivio GMN.